pasok. Wow, pasok na tayo sa Japan Center Mall. Sakura Kiss. Oh. Saan ba tayo pumunta? Ang ganda. Galing, oh. Alin bahay? Saan May bahay bahay? dito. May pwede upuan. Really? Wow. Astig. Uy, teka. Hawa kaming camera. Popost ako. Oh, post na. Record to eh. Magkastig ako nga. Ikaw naman tapos. Oh, dali. Post, man. Oh, dali, Vincent. Ba't ikaw ayaw mo? Nawiwirdohan. Okay, let's go up. O sige, una ka na. Uy, wet. Follow the bat. Oh, wala nang pupuntahan? Saan? Walang tao dito. Pwede tayo mag-ingay. Oh, yun daw. Teka, ikot lang tayo dito. Oreta, awai sunzata, kini wa shibate. Oh, motion, ang gulo mo, Vince. Ba't ka gumagalaw? Oh, galaw na, galaw. Earthquake! Uy, pogi. Ichiban. Uy, Ichiban. Ichikan yan eh. Tindahan yan. Tingin tayo. Uy, wala pala. Balik. Uy, dyan kami galing, oh. Whoops. Off. Sige, off ka na. Sige, bye-bye. Sige, bye-bye. Bye-bye. Janet. Bye-bye. Jana.